ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumentá pa futuro, ata bo chèns pa edukashon. Sintonisá BQ. Konservashon di nos historia. Sintonisá BQ. Orguyoso di nos herensia, Edukashon di hopi kerensia, Artefaktonan balioso, Medionan den naturalesa, Edifisionan monumental, Ta haña atenshon, Edukashon di nos historia. Oyente, televidente, felis djasabra. Bon bini na Beku, programa di historia, di kultura, tambe programa di naturalesa. Nos naturalesa, manera nos ta bisa, ta loke ku nos tur ta biba di dje. Hopi bia hende no ta para ketu si bo no tin e naturalesa rònt di bo, bo no tin e oxígeno ku bo tin mester pa bo keda riba pia. Nos ta tumba palu, nos ta kibra kor, sin sa ku nos ta hasiendo un daño na nos mes. Pero awe mainta nos tin yama nos hendenan den su eito y mor prome nos sigui, anto cu mi colega Chon Chodoro hunto cu mi den studio. Chon, mor bon dia. Bon dia Buis, bon dia Boris, nos invitado tambe naturalmente bon dia. Bon dia na tur nos televidente, oyentenan cu semper ta duna nos nan comentario positivo ora nos ta pona riba caya. E awa ta bira un djasawa atrobe, awe tin spatment di awa, awaseru, awaseru a bai basta siman kaba mi ta kere pe nos aki, pero ta bai bira un djasawa interesante tambe manera sobranan ku ta a pasa kaba. Hopi bon John, nos ta yama mòrdu nos sobra di hendenan, nos hendenan pafó ei di nos frontera, anto tambe Tur esnan ku ta einan pendiente ke nan no por sin beku. Hendenan aki nan ta biba ku beku paso nan ta ferwagt ku beku mester ta ei binti kuater shete no beku ta riba djasaba mainta so. Nos tin un invitado den studio nos wen mainta su nomber ta Byron Tromp. Invitado mor bon dia. Bon bini. Mor, mor señores y danki pa e invitacion. Bo ta bisa bo ora tiene con por sin becu. Bo sa ami ti ora mi por sin un betu. Pero ta un letter so pa cambia den dje. Si. Nos ta contento cu bo cu bo a bin pasobra nos ta bisa djasaba mainta semper tur hende tin cu hasi riba djasaba ta un dia bo bisa den siman bo a traha djasaba bo ke hasi cierto cos pero bo ta hala kita un ora fe bo bo tempo ku bo tin pa hasi otro kos pa bin be ku nos ta masha agradesido na tur hende ku ta tuma e tempo pa bin siga nos. Nos a invita bo akinan pa nos kombersá pasobra bo tin bo tin varios funshon laga nos bisa nos a kuminsá fe ora bo ta hoben segun mi mi no sa ku bo hasi deporte mi no tende esei bo ta bo ta un deportista. Sigur. Anto oke nos ta papia ku di deporte, bo ta un musiko, anto pues laga nos kuminsá na deporte. Ki ta bo deporte favorito? Bon, deporte mi tabata hunga softball, hunga futbol, karate, judo, volley, tur e deportenan mi a hasi. Si, si, si. Esun di di judo segun mi mi ken sa mi comprende ku ta na jeugdhuis por ta hasi judo. Jeugdhuis ya manera si. Mi a bin for Aruba, mi a kuminsá ku judo na Aruba, mi a bin anan mi a sigui Ciso Nicolas. Mi nan ta konta di bo, mi ta sa presis ta ken a bisa di bo, ai bo no tene ome niun manera. Mi di, ken tanto? Loke ku su ta escondi ta e mucha homber yama Byron Trump. Nan ta gabi homber nan tin un loke masha masha terrible amo ta bo tene amo ta manera amo ta manera un soort di gris E ta slim by gris man. No, bo ta siña como di un sali for di e e grips nan no. Na Aruba bo bo Si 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 si. Bo a hasié un tempo despues bo a stop. Si, mi a stop despues ku Nos a tin hopi kos ku a stòp ora bo kuminsá drenta den den farandula. Wak nos den Playa Pariba nos a hunga bala, nos tin nos timnan, despues nos lanta nos propio ekipo di sòftbòl. Di ke ta yama? Tabata yama Jaws. Bo por mir'é riba e tempu ku e pelikula a sali. Anto nos ta bai hunga kontra e timnan di bario di Kiboko. Tera Kòrá. Nos ta pèrdè si, pero nos ta. No, mi ta ke laga bo pai sin puntra bo konsegui. Bo sa un konta tèrnika? No, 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 no. E dia no, wak, no, no, e tempu ei di, wak, no, nos ta den Little League promé. Si. Un gandenan nos ta den Little League promé, seka e señor Jacobs, Rudy Jacobs. E ku Fabian, en pas descanse, Christian. E tabata piki e muchanan riba kaya ku ta tin e edat ku por hasi e softball, baseball Little League. I nos a hung'é pa un par di tempu. Ta tin mas team na Boneiru e tempu ei. Nos a hunga kontra teamnan di Kòrsou. E tempu tin ku mester di uniform, tin ku bai buska flanel oranje, flanel blanku pa pa no por distinguí e ekiponan. Pero ta masha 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 dushi masha dushi tempu pa haña bo formashon den deporte ei. Mi tata defuntu tabata hungadó di beisbòl i dus bo ta lanta ku e koi den bo no. I di di hungando Little League nos a bira muchu grandi no Boneiru bo no tin un posibilidat pasobra bo no tin Junior League bo por bisa awor ki tin hopi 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 etapa hopi step ku bo por bai p'e. Dus ya, e ora bo ta stop no, bo ta bo no por hasi nada mas. E ora ei a kuminsá e temporada riku, mi por bisa, di Boneiru ku tabata ta e e temporada di softball. E teamnan ku ta tin, ta tin hopi team di softball na Boneiru. Entre otro por menshoná Ternica, ta tin Tiburones, ta tin Petroleros, mi ta kòrda Rincon ta tin un team, Norsalía ta tin un team. Dios ta tin varios team y mi tata tambe ta tin su team cu tabata Excelsior, un team di Antriol. Anto e ora ey mi a, nan ta nan ta nan ta scout bo, nan ta scout e muchanan di Antriol cu na playanan aki. Anto mi a bay hunga den den Petroleros. Mi tata tin un team pero mi a bay a scoge mi no ta bay hunga den den su ekipo pasobra mihor mihor no. Y anto bay hunga den Petroleros basta tempo un team cu tabata hopi bon ta tin un par di bon hungador den Petroleros sigur sigur pero despues e cos a cuminsa manera wankel Ternica a cuminsa e ora ey e tempo ey tambe nan ta cumpra hungador no pero no no cu cash. Palabra. Si so mi ta pitcher anto nan a papia cu mi si cu mi ke bin hunga pa Ternica nan a papia cu mi mama mi mama ta bisa mi yu si bo no ta sinti bo comedo caminda bo ta Bo ta bai. Dor mi a bai hunga pa Ternica. Un temporada masha exitoso mes. Ternica sali campeon di Boneiru. Mi ta parti di esei. Anto locual cu mi ta corda semper ta cu Edichi, Edgar Agustin, ta yama mi Mericano. Otro mi bisa dicon mi yama Mericano? Di si pasobra uno cu a gai blanco den Ternica no. Bon di unda e gai bini? Mi bisa no, Mericano e gai ta. E ta cambia O pa U. No, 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 ni den wega. No, pero e dushi temporada, tempo ta tin weganan na, na tempo ku bo ta hinka, bo tin tres mil, un isla ku ta tin 8000 hende, bo tin 2000 i pico hende den e stadion di Playa ki ta wak softball tur djadumingu. Tur santu djadumingu. Dus ta un un periodo hopi hopi dushi ku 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 nos a eksperensiá na Boneiru. No nosotros, e fanátikonan tambe. Pasobra ta e deporte tabata hala hende. E fanátikonan tabata nan ta bin ku muzik bin toka. Hendenan di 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 tèrnikanan ki tabata kampionnan ta ta den nan den nan grupo di fanátikonan ku ta tin. I i i asina ei mi a pasa mi mi hubentut den Playa Pariba hungando softball. Di softball logicamente cu bo ta cuminsa traha, anto bo ta cuminsa toca. Entonces e tocamento tambe cuminsa na scol, no? Entonces e tocamento cu e e e softball eigenlijk tabata cana man den man. So na aña seis, sorry, shete seis, shete shete, shete seis nos a lanta un banda na scol. To asina yo a kuminsá drenta den parti di muzik ei, despues mi a bai toka otro, pero nos a papia di muzik un beki over di esei. Pero e parti di deporte ta ta hopi bon pa motibu ku bo ta den, bo e tempu ei mi ta flakito tambe no, awor aki mi ta awor aki mi ta heavy. Si si si, e kai den un kategoria, kai den un kategoria mas altu no. No pero. Bon hubentut, e parti di deporte bo ta forma bo bo formashon, bo formashon ta bon, bo ta bo ta keda e disiplina di di ora bo haña disiplina den deporte bo ta bo ta aplik'é den den tur kaminda, si e resto di bo bida bo ta aplik'é. Anto mi tin ku bisa ku mi ta tin e bon tempu, mi ta kontento ku mi ta parti di e era ku ami ta bisa ku e era di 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 oro, tur hende ku ta di sesentanan bini ariba. Yega te a nos bisa ochentanan aki kosnan kosnan a kuminsá daña. Bo sa komo ke men? Òf bira diferente to pa mi bisa daña. Pero fantástiko. Dus mi mi parti tabata hopi deportivo, judo, karate. Tin ora nos a kaba di train judo den jeugdhuis, mi tabata bai den e zaal patras bai bai ku E ta tin un team di volley ta train nan. Mi ta bai, mi ta parti di team pero mi ta bai ku un. Un aseka, así. Sa, koe bala, tira, mi tin un hende, e para kinan, yuda kinan. Sa kon? Bo ta, bo ta haña un chèns, bo ta haña un pit, nan ta bisa bo ta haña un chèns di hunga volley. Pero anke nos hunga volley den team di di Playa Pariba, nan ta tin un team di Playa Pariba, ta tin un team di Nicolas Henry ta tin un team tambe ku bo sa bo ta bai ensayá ku nan, no ensayá no, bo ta bai bo ta bai train vòli ku nan. Entonces ta kohe masha dushi, nos ta okupá nos mes ku ku deporte, pasobra esei ta hasi bo fuerte tambe. Ta tin tempu pa bo pensa nada negativo. No, no, e ta tempu, e ta tin tablet, no tin cable, ta tin televishon, si, pero no tin hende kos. Kua kua hoben bo ta kòrda e tempu ei ku ta praktiká E deporte huntu ku. Kua di deportenan? Den judo mes. Kaminda desei bo a kuminsá kuné tòg? Si, mi a kuminsá, si, mi a bin Aruba ku judo pero mi a hunga, a hunga den beisbòl na Aruba tambe. Tambe? Na skol, si, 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 si. Des mi a bin ku e koi e drank kaba den dje. Akinan. Den judo ora mi a yega ta tin varios hende pasá. Mi ta kòrda. Mas grandi ku mi, pasobra mi ta hopi chikitu. Diferente hende, Gòti, Rincon. Silvio Paleta tabata tei, tabata yuda Siso, Nicolas, nan ta bon ku otro. Anto, bo sa mi no por bin bei awor ki di e di yudo, di tur hendenan ku tabata tin den yudo. Pero mi ta kòrda e kompetensianan si, pasobra e kompetensianan ta tin kompetensia na na Rincon, den den Sentro Bario Rincon. Tempe ta Gòti, nos ta yama Gòti, Panfilo, tur ta mas grandi ku mi, no? Pero ta tin ta tin mucha tambe, ta tin mucha muhénan ku tambe ta train den yudo, si si e tempu na playa aki. Dus pero ya di di sobrá di di Little League nan aki komo ku ta un era hopi bo ta bo ta hopi bo ta kòrd'é bo ta kòrda mas di muchanan ku ta den Little League e tempu ei despues ku sòftbòl e ku tur e teamnan ku ta tin no. Dus esei mi por bisa di judo mi ta kòrda di tur hende pero di e beisbòl ku e sòftbòl si. Si. Bo sa George Kroon mi ta bisa ta un un ku ta pusha e deporte masha hopi mes i m'a train seka nan tambe i e ta un ku a tene e e deporte bibu. El a tene bibu pero bo sa ke bo ta haña e e segun e era ta kambia e tempu ta kambia ta haña ku nan tin menos interes pa bai train judo. Sí, sí, sí. E tabata ta, e tabata su best. Mi tin ku bisa frankamente bisa el a hasi best. El a produsí algun judoka ku a bai afó, ku a eksitosamente tambe, no? Sigur, no? Ken asina? Mi no por bisa, pero si ya mi ta stòp di di kos judo kaba, pero George a produsí judokanan ku a bai afó, ku ku a bai representá Boneiru, sea na Aruba, Kòrsou, mi no sa unda mas nan bai. Ki guy ki su fam ta? Ta tin un guy, un guy Cooks, mi ta acorda ta Cooks. E ta famia Cooks nei, ta un di nan. Pues esei nan mi ta acorda, esei mi ta acorda, esei mi por bisa bo di e trabou di di George un trabou incansabel ku el a traha di di trata di rebiba e yudo aki. Despues e tabata traha na Rincon pero na playa bo ta tin bo ta tin Pauletta. Si i bo ta tin Ciso Nicolas tambe nan tur dos ta den felis memoria awor aki. Pero nan ta esun ku e tempu ei ainda bo tabata ta e ta tin disiplina e muchanan ta tin ta tin koe hasi. E muchanan ta mas serio tambe. Kisas ku tin un den yudokanan dje tempu ei si nan ta kòrda nan por bèl nos. Sí, klaro. Pasobra nos ke sa di kua deporte manera nan soña asina. Sí, e ta un bon deporte pasobra e e bo ta No ta asina asina bo ta yega bringa bo tin ku bo tin ku haña e teknikanan di stretch di kon bo tin ku bo tin ku hasi bo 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 kurpa lòs diferente diferente kos bo ta siña bo ta siña lèt e e tur e greepnan tur e kos ku bo tin ku hasi kon bo ta hisuende riba dal e bou. Kon bo ta defendé bo kurpa, kon ora tene bo kon bo tin ku sali òf kon bo tin ku usa triki. Ami ta usa triki ora ku mi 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 tene bo bou asina ki mi tabata primi primi mi repchi den bo den bo pulmon anto laga bo laga bo exhaust un tiki anto ori. Sa bo ta gewoon tene pero tene bo ta bo tin usa triki pasobra si bo tin forsa bo tin ku usa triki pa bo por pa bo por logra gana. Dus. Dus den un dado momento bo pasa di esei pa drenta farándula. Sí, sí. Ken, ken ta bo, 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 bo mentor? Kon, kon bo kuminsá ku músika? Wak, mi tin ku bisa e músika tambe a kuminsá na Aruba. Tambe? Sha. Aruba ta hopi instrumental pa mi den e parti di deporte i, i muzik. Pasobra pa mi bisa bo kon mi a yega Aruba, mi ta teribel mala mucha. Na skol. Bo a nase na Aruba? Mi a nase na Aruba. Mi a subi Boneiru, despues maña mi ta bai Aruba tòg. Anto na skol mi a mi a keda sinta. No ta tin motibu pa keda sinta pero ya bo ta slòrdig, bo no ta kibra bo kabes, bo ta duna e interes p'esei. Bo ta preferá di bura na wafnan ki piska, landa ki kosnan ki. Anto ku e kombinashon di mala mucha na skol, komportashon, etsetera, etsetera, mi a keda sinta. Ta normal ku tur aña mi ta bai ku fakansi, mi ta bai fakansi Aruba. Ski, fakansi grandi, Aruba. Si no tin biaha pa Aruba ta den Washington Park. Pero e dia ku mi a keda sinta na bek di skol aki, Anto mi tata manda mi Aruba tog. Mi di, caramba ke bo hende bo ta fortuna asina ki bo ta bo ta komporta bo mes malisimo, bo ta keda sinta, anto bo ta bai vakansi tog. Ah, mi di bon, bai vakansi no. Pasa masha dushi mes Aruba. Bai sika mi primonan, mi primanan, San Nicolas, tuko. Ora ta falta dos dia, kapas ta skol ta kuminsa djaluna. Mi a puntra mi kòrda mi tio nos bai kumpra paña bo sa pa skol tur e kosnan aki ami ta kla mi ta no bai bèk Boneiru riba djasabra mainta mi a kometé un fayo hopi grandi dor di puntra mi tio tende mañan ki ora mi ta bai Boneiru pasobra skol ta kuminsá djaluna di bai unda kiko ki bo di bai Bai Boneiru no. Bai Boneiru no. Bo ta kere tur e bagamunderianan ku bo ta hasi na Boneiru ki kos di teribel malo mucha bo ta kere. Bo bo ta bai Boneiru? Di Boneiru no. Aki skola aki. Si mi sa brother. Mi a yora mi a yama mi mama na telefon. Di mami, tal tal kos di si mi yu. Papia ku bo tata. Ya mi ta di nada di papia mas. Ya e desishon ta tuma kaba. Entonces e ora ei si djaluna mi mester a mèldu na Sint Dominicus College na playa ei. Pegá ku Landsradio, pegá ku La Salle. Kami ke frater, frèren, e ta frèr ta tin no. Anto einan mi haña e formashon na un skol katóliko ku frèr severo. Mi tin ku bisa, frankamente bisa mi tin ku bisa awor awendia ku e ta sosodé pero e wanta di mas duru ku mi a haña den mi bida ta ser ku frèr na Aruba den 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 zesde klas. Ta mi sa kai fen banki lo mi a kai abanda nan. Dus si si bo ta bo ta skucha bo ta tende nan te ora nan ta straight bo op no. Pero. Mas siña si. Mi ta un di mihónan den klas. Mi ta hunga vòli, mi ta hunga sòftbòl, kore, dus atletiek. I esun di mas interesante ta ku e frater òf e frèr aki tabata músiko. E ta toka kitara, toka montarmónika, anto ora ta kome riba djabièrnè bo tin zangles. Bo ta bai den, bo ta bai den e. E aula di de Trubiala, Trubiala ta masha konosí na na Aruba. Hopi artista di di antes nan ta via Trubiala, dus es e Trubiala tabata keda na e na La Salle, na e skol ku tin einan. Anto einan e ta toka kitara, kanta, ku nos tambe. Dus e ora bo ta haña bo abilidat, ey bo por kanta, bo tin oido, bo tin ritmo, bo tin esaki. Enton tin un par di mucha den mi klas. Ku tambe tabata por a toka, toka kuarta ku a kitara, di kual di nan ku a a bira musikonan grandi na Aruba tambe. Musiko grandi, nan tin nan mes banda, dus un kos great. Dus ora mi a ora mi a ta bai bon na skol, mi tio kumpra un montarmonika pa mi, sofonie boka nan ta bisa. Ke kos bo ta kuminsá praktiká. Dus ora mi a bin Boneiru mi ta basilá ke kos ei. Pero einan mi ta bisa e formashon musikal a kuminsá. Ora mi a yega Boneiru, skol. Pero cuanto tempo bo keda Aruba e ori? Min keda mucho no, un aña. Un aña so? Si, mi mester a pasa over di. Un aña ta basta? Si, ta basta. Mi a bin Boneiru bai skol kinan Lourdes Mavo. Anto ta bai bon. Pero rond di mi cas na Playa Pariba ei ta tin dos hende cu tambe ta instrumental den e den mi bida di di muziek. Tabata polis Rigina Loek. E tabatin un piano na su kas, enton nan tabatin un jeugdclub. Nan ta ku jeugd, dus bo ta bòrta di bario bo ta bai nan. Anto nan ta toka, enton e nan a kuminsá mishi, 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 mishi. Pero otro un banda na kas di Playa Pariba, un kas kaminda ku IPPR ta biba pegá ku Gabriel Marchena nan aki. IPPR tabatin un grupo Candela. Sa bo tabata kòrda e grupo, grupo Candela tabata enseñá einan. Dus, ya, nos tambe ta bai einan. Tur e mucha di Playa Pariba ora grupo Candela train. Grupo Candela ta un grupo di North Saliña, si, pero di Playa Pariba tambe. Pero einan nos a mishi, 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 mishi. Anto na skol. Nos a lanta un banda di skol. E lanta un banda di skol pa nos a toka kantika di karnaval, ke kos aki. E prome banda di skol. No por bisa kiko ta despues, na bira mas moderno si, pero e prome banda di skol nos a lant'é. Tur e hende musiko, Michael, Michael Winklaar di MNM, James Kroon, Roy Celestijn, Olo Milan, Casto Olo Milan basista. A mi mes. Pero mi ta kòrda ken mas, pero nos ta komo sinku seis mucha hòmber ku talento musikal ku ta na skol huntu. Dus nos a lanta un banda di skol. E banda di skol ei a desaroyá ku hopi di e musikonan ei, hopi di e tokadornan ei, e klasgenotennan aki. Si mi a lubidá un par di otro nòmber, pordona mi, pero pero mi ta kòrda tur. Anto nan tur a bai toka den vários banda. Anto tokando na skol. E nan nan a bisa mi tin hende yama mi pafó so por a kana bai na e kurá bo ta te pariba ya te e kurá di ofisial anto e mi a bai pafó ma topa Nacho Alberto ku Paito Martes bo ta mira kon kon leu kos a tira a mi bisa mi si komo bo ta toka mi di toka no si bo toka bla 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 nos ke papia ku bo. Nos bis'é pa toka huntu ku nan den den Combo Cariñoso na Rincon. Bo sa mi a tuma e challenge ei, pero komo ku nan ta gaya nan eksperensiá kaba mi di bo tin nan ta coach bo tambe no. Nan ta coach bo esei. Pero prome ke esei na Richna Luke su kas nos ta train el a lanta un kuarteto. Anto ami no tabata toka piano pero mi ta toka drum. Drummer mi ta ta. Anto el a lanta un grupo, pasobra nan ta organisa Songfestival Hubenil den Teatro Oranje i di Jeugdhuis Jan Bonaire. Tur e kosnan tabata kos masha bunita mes pa e era ei. Mi a toka, mi a kompañá despues mi a realisa ku mi a kompañá un dos o tres generashon di di hende ku a kanta. Mucha komo komo ya chikitu a bira grandi, a bira mama, a bira wela, a bira a kompañá nan nan yunan henter e famia bo bisa praktikamente bo ta bisa wao bo mi ta kòrda riba e koi no. Anto ta un kos masha bunita mes. Anto ku e grupo ei e grupo tabata yama Cupido di di Richnel Hoek. Era bai asina leu ku nos haña un kontrakt ta toka na hotel Bonaire ariba tur djaweps. Dus nos a toka balada, soft, bo sa, wals, tipo di kosnan. Ami ta toka drum. Anto e otro musikonan ta Ramiro Carolina ta toka konga. E tambe ta na skol wèl e tempu ei. Bo bai bin bèk riba dje di e muchanan ku ta toka. A na su casa, mi ta tin un piano, nos a bay morsi pa dje, na cas di di Shoma sigur no. Por laga, por laga, nos a ensaya einan tin ora. Dus anto e basista tabata Feleke, Felix Garcera. Bo mester nos tur ta bere bere, dus yo no ta cos pero y Luke tambe no ta. Dus nos tabata forma algo cu. Ken ta canta? Ami ta kanta, Ramiro ta kanta. So Luke si no por kanta. Si e ta toka si, Luke no por kanta. Anto Felica tampoco no por kanta. Nos ta lora ku kantikanan instrumental, nos ta kanta un par di kantika ku nunka nos bida nos no tende, boleronan bieu ku Luke ta bin kuné. Pero e tabata entertain e turistanan ku ta bai kome ariba den e dining room ariba. Dus di e parti ei. Ta e e parti musical como mucha. Anto esun na scol como a bisa bo como a topa cu Paito Martes cu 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 Nacho nan bisa mi si nan toca den un banda pero nan mester un pianista mi di pero ami no por toca bo nan di no su yuda bo. De ora mi a beland den den Tipico of den Combo Cariñoso na Rincon pa bo bisa e parti ey di drenta den farandula di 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 grupo grandi ta e dos compadrenan ta Paito ku Nacho. Anto a toka un par di añanan, kisa te na shete, shete nuebe. Anto nos a sali for e grupo tin, bo sa semper den banda bo ta haña bo ku tin indiferensia etcetera etcetera. Anto e ora nos a lanta un banda na na playa, Los Idolos. Ku a nase na shete nuebe. Dus e ta un orkesta pasobra nos a toka ku ku Cariñoso ku brass section. Dus ta nivel di fiesta, nivel di banda nan tabata masha alto, bo ta tin kompetensia, bo tin Glen, Greg and Friend, despues ke bira Glen and Friend. Ta esei ta e, i na playa bo ta tin Caligan Combo ku e banda Los Superiores, ta tin diferente Grupo ku bo ta bo ta toka ku nan. Deus ta tin kompetensia, dus bo tin ku desaroyá. Dus maña mi ta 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 ensayá hopi pa bo por por sa komo ta toka i tur e kantikanan latinonan, merengue, salsa, etsetera ku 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 nos tabata toka. I asina e bida kuminsá i di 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 Los Idolos a toka sinku aña ku nan na ochenta i. Kuater, ochenta i tres, ochenta i kuater mi a sali. Anto tin mas hende a sali, pasobra tin trompetista mes mester a bai bek Kòrsou, etsetera, etsetera. Tin saksofonista ku a bai bek Aruba. Entonces e banda kuminsá bira, e no tabata drei manera tabata drei, pasobra nos ta tin un époka di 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 nos nos a toka rònt Bonaire, lo toka tur banda ku ta tin na Antias e tempu, el a toka ku tur na fiestanan na Gabichi Ranch e tempu ei. Nos a bai toka na Aruba, nos a toka na Kòrsou. Dus nos konosé e mundu i ku kariñoso nos a basta bai toka na na isla riba. Pasobra nos pasa Saba, Sint Eustatius, Sint Maarten. Dus bon era. I ora nos stòp di toka ku ku Los Ídolos, anto ta tin un song, e tempu ta tempu era di song festival. Song festival di ken, banco, ku hotel, ku kiko, ku kiko, tipiko boriano ta toka mayoria di nan. Anto ta tin un song festival segun ami ta di prensa ku a pidi Típico pa toka, pero mi a bisa Típico pero di komo ta hinka mane un piano ya of ku por usa sonidonan manera di strings, di trompèt, di flauta den dje ku solamente mandolin e esun tin ke mas real. Anto e ora ei Nan a pidi mi bai toka. Pero mi ta tin un relashon ku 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 Gaby ku Lando. Pasobra den e e nos tabata jam musikanan kontemporaneo. Sa nos no ta tin un banda. Despues el a bira un banda así ku a bira ayayay. Ta den tempu di Típiko e banda ei tabata popular. Pasobra tokando ku Típiko no ta kier a toka. Nos ta toka na manera despues tiro etsetera. Anto e ora ei mi a bai kompañá e Sound Festival ei. A bai masha bon mes. Pero despues ta un festival di airport tambe. Ta kòrda den december. Anto airport a pidi Típico Boneriano pero a bisa pero mi ke bo toka mesun. Esun kobo. Esun e estilo ku boso toka esun di prensi. No bo a pidi mi. Anto djeinan nos a toka son festival ei a drenta januari temporada di carnaval. Anto e tokadónan yòn den Típiko Gaby ku Lando bisa, Dikon papi ku Lalando dikon bo ta pidi e bin yuda nos ku karnaval? Nos ta toka un par di grupo grandi di di karnaval e tempu ei, Paradise ke gruponan aki. Anto ora bo tin bo tin un piano ku ta sona mas real, e tumbanan ta sona mesun kos i Teo por haña un break, un hende por kore bai bin bèk, e muzik ta sigui pasobra si no bo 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 por alivia otro no, bo por skit. Anto e ora mi a toka henter temporada di karnaval ku Típiko. Anto despues e temporada kaba, nan a yama mi pa e reunion. Típiko boneriano bisa mi, Sina ki es ke papia ku bo, yo sa ku bo ke bin reunion ku nos. Ora lan ku Teo. Anto nan a bisa mi, si, bo sa kiko nos a ripará ku ta bo ta un ayuda hopi grandi pa nos pa motibu ku bo por kanta, bo por kohe koro, bo ta toka. Bo por ora ku un un hende no tei bo por remplas'é, ora ku un guitara bo por bo por kompañ'é e kuarto no tei pero e muzik ta keda kompleto. Mi di oke. Di ki bo ta pensa? Mi di ami ta kere mi tin muchu di pensa mi ta freelance. De ora ei Típiko a instalá mi komo miembro no. Bisa mi ey bin bin toka aki ey abo ey no. A instalá bo ofishalmente bisa bo ofishalmente ku nan. Ceremonia cu nan cosnan aki no pa despues tur hende ta felicita bo ta bon bini den grupo anto nan ta bisa bo ora bo ta miembro di Típico Boneriano bo ta for life unda esey un tin tur hende ta sali ke conan ki bo tambe ta sali por ta pero bo ta keda bo ta keda Típico Boneriano esey ta un cos cu mi a aprecia masha hopi mes e den den Típico Boneriano mas siña kico ta toca poco poco. Pasobra den e bandanan cariñoso los ídolos y cona cu ta muziek duro que men bo ta toca mi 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 amp ta patras y na mismo altura habri nan si ta dies e volume ta y mester manda manda ocho na ey anto bo ta disfruta di muziek anto den tipico bo bin siña aprecia ki ta armonia con e e cos ta con e ta hinca den otro par di cantante enorme masha masha bon cantante mes combinacion di bos anto cu un grupo alegre no hende nan masha contento cu otro masha happy contamento di chiste anto biahamento nos di papia mes no ta cabia papia be di tur e caminda nan cabay cu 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 tipico barriano y ya bo mes sa con tempo ta bay. Lamentablemente tin hendenan ku a fayesé den grupo, ta asina difísil haña un remplasante, por mester remplasante di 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 nivel. So tin hopi hende ku a a a yuda Típiko Boneriano pero nan tabata si Típiko skohe bo pa bo bin yuda toka bas, kuarta, ke kos ta pasobra bo bo por toka. Nan ta bai pèrdè tempu ku bo. Esei mi por bisa bo di Típiko. I. Ya, lamentablemente nos a trata di di rescata Tipico despues cu e grandinan a bay, cu Jose yama nan, nan ta tocando somewhere ariba banda nan. Anto nos a haci si algun reunion di Tipico Boneriano. Nos a tabatin un reunion na na Avanti cu un homenahe na Rudy Plaate, Rudy Plaate bin, nos a toca su su canticanan y masha masha great mes, e cosa ta hopi great, anto e e nostalgia di di tipico boneriano a keda biba den hende, tin tin hasta hendenan yong cu a lanta bay cu nan hendenan hotel Bonaire bay tende nan toca of diferente actividadnan. E nostalgia di Típico Montaña. Es un ta kos ku ta sosodé tur kaminda. Dus pa ami ta un privilegio, pa un honor di a forma parti di e grupo ei, ku a garantisá mi formashon tambe di musikal, no? Pasobra e dia bo tin bo tin e maestro, bo tin Papachi, Salzbach en pas descanse, bo tin Teo ku ta ku ta gitarista, dus Akort ku e kona ke wals, e den nan m'a siña stima wals. E den bo ta toka wals masha masha kos masha bunita, anto nan tin pasadanan bunita riba piano, anto bo ta siña armonisá, bo ta toka tur ko mi ko, bo no ta toka mi ko ke kuarta òf mi ko gitara, pero no, bo ta fill in, bo ta fill in, anto esei ta hasi e totalidat di e, e ta komplementá henter e e presentashon. Awor promé bo sigui ta tin un etapa ku aba yegi bai manera na jeugdhuis Jong Bonaire nan ta duna les di di otro gitara o piano aba yegi bai. Si si m'a bai m'a bai e lesnan di piano e komienso di piano so mi por a sigui pa motibu di trabou serka Connie Canfield ta duna les na Belnem na su kas i mi a bai e lesa di muzik Serka Rudy Bedacht a kaba esei. Despues tabatin les di muzik di Ramon, mi a lubida Ramon su fama, e ta un muzik pedagoog di Kòrsou. Si, si, si. El a duna e e ta tin un bon metodo di muziek ku por a bai skol i e tempu ei nos a traha masha duru mes ku CCB pa wak kon skol por adopta e sistema di teoria basiko di di muziek pa drenta skol pero por mesa e e kos su kaminda ta hopi largu tin hopi hende ku no ta interesa muchu den dje mientras ku Muziek tambe ta un parti ku bo por studia na skol, anto bo por bo por bira profeshonal di dje. I e ta e ta forma bo tambe no. Anto mi a ta tin mas ta tin mas lès di di muziek ku mi a bai, mi a bai hopi teoria. Anto práktika mi a bai masha masha poko, ta p'esei mi no ta un pianista di konsierto bo por bisa. Mi ta mi ta mi ta kompañá mi tin mi tin bon oido. Si. Oyente bon dia, bo ta den aire. Bon dia, felis djasabra. Danki igualmente. Ah, den e caso aki mi mester yama den e caso aki paso bui bo mester ta hopi orguyoso cu bo por a toca cu ya mi mi tin mester bisa cu cu hendenan te aya paso tur Rolando ta bisa mi cu den tipico ki ta ta den un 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 school di muziek bo ta anto e bandolin. Si mi lo a interesá mi mi lo ta mesun ko ku ke mi un mesun un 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 bon kumpañero ta ta, mi tambe ta ta, pero digamos ke no e mi no a interesá. Pero awo ke tin hopi toka bay bandolin, no ta manera malo pero tin tin bandolin ta bon, pero manera pai ta pone pa e papia tin no tin. Ainda mi tin e bandolin den hoki bo ta aki, mi tin bas na ka, mi tin piano, mi tin arcadion. Mi tin tur kos, esun ke bin nos ta forma un kos, nos ta toka na kas aki. Fantástiko. Pasa bon dia. Ok. Danki. Danki. Jeffrey. Músiko. Sí. A bisa mesun kos. Ta asina i asina ta. Mi tambe lanta den kas ku un tata músiko ku tambe tabata un integrante di Típico Boneriano. E manera ki a pusha mi tantu pa mi siña toka kitara, pero e kon ta drenta no. El a traha ku mi, despues el a manda mi jeugdhuis, mi a bai kai den Maiteo na jeugdhuis tambe el a traha ku mi, pero despues a mira ki tu boy nei ta toka. Ta e nan ku mi a sinta den klas huntu ku nan, pero e kos ta drenta mi e tempu ei ta. Despues ora ku tur hende nan ke kana bai, ora bo kuminsa kana trae musika bo ta ku bo siña. Anto bo ta tin ku bo siña. Ta tin hende pa siña bo tambe. Ya, pero ya. Ki bo ta opiná di loke ku Jeffrey a. Jeffrey a papia e palabra kla sobra esei mi ta bisa hopi hende tambe ora bo toka den Típico Boneriano bo toka den un akademia bo toka den un skol pa toka ku par di hende ku ta versá riba nan nan tereno. Pero bo no haña bo bo verveel mane omo nan mas grandi la nan la rende ku no e ta fácil la nan ta nan bo. Disipliná si si no no. Bo ta haña bo Teo bo ta haña ku Jul Clement ku nan nan. No, Jul. No. Jul a baha reuze seguro. No, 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 Jul mi no, la mitad mi toca e tempo di Jul, pero cu Teo cu Lalan si, cu Fechai. Si. En paz descanse, tur den feliz memoria awor aki. Y, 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 y Papachi. Tremendo, tremendo, bo tin cantante na Buis, Boy, Frances, Nico, bo tin Gaby, bo tin, bo tin, bo tin, si e coro bon, e combinacion di hoben ta cu Lando cu Gaby caba, cu ami, dus, dus nos tabata haci cos moderno, pero e cos ta bira mas bunita, no? Y, y nan tabata, nan tabata aprecia, e grandinan tabata aprecia nos. Nos tin oyente. Tin oyente. Oyente, bon dia, bo ta den aire. Aha, bon, bon dia, un dushi, ya sa, ya sa. Ya saba no am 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 Brian bo sa kiko no amo bo tin wak pa lanta e e tupiko bo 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 Gloriani bek on wak ku un tin hende nan pasobra ye mucha yong ku tambe ka lanta nan mester por boso mester por lanta e ban e bandi bek anto mi ke mustra bo un kos i ku ta Tincha pa tincha bu bu kolo bu ta hopi kolo mas kora ku awo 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 ki mi ruman pasa dushi di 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 dia. Ay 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 no no wi ma keda mesun hende no. Bo sa ta e camaranan por ta si ta na television bo ta wami bo ta bo ta mira bo ta mira monster pero pero win pa bin bek riba e parti ey Nos ta okupá awor aki hopi bon ku ku un banda ku e ta den e sombra, bo por bisa, di Típico Boneriano. Osea tin su su propio estilo. Bo comprende? Dus di di tur e parti ku mi a pasa ei nos tin bin bei ku mi a bisa ku ku maestronan Lalan ku ku Teo nan ta siña bo i ora ku ku papiando di mandolin di di ku Jeffrey papia di dje awor ei Teo ta bisa mi ta bisa tur hende awor aki tantu aña kaba tokando no tin No tin un tokadó di mandolin na Antias, na Aruba i Kòrsou ku por kompará ku Theo su estilo. Theo no tabata toka mandolin, e tabata improvisá tambe. Ta hopi tokadó di mandolin no ta improvisá. Nan ta toka e melodia, anto nan ta kanta, nan ta toka e, pero e improvisashon ku Theo tabata tòp. Inkreiblemente kon e hòmber aki tabata. Anto e ta improvisá den Kada akord ke men bo ta bo ta siña, bo ta toka den la ku sol ku re ke kos no si e kos ta den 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 kruis den kiko e ta toka tur kos pasobra e tabata un maestro kompleto i ta asina bo ta siña toka. Tin tin un tin un piesa ku lo bo kier a skucha awor i nos laga tuma komo ehèmpel di kombinashon dia bo ta toka ei. Rudy Plata, temporada ku Rudy Plata graba ku nan e tempo ei. Si, Rudy Plata, ami no graba ku Rudy Plata. Lokual si mi ta kòrda Rudy Plata, mi ta bai lès di muzik na Jong Bonaire, promé ku mi toka Típico Anto Banda, Teo para efo. E bai mi, Mucha, mi tende un kos bunita aki. Subi sinta den un Rambler ke ta tin ku bon sound system, anto el a pone e grabashon ku Típico a graba. Cu Rudy Plaat pero esun ke saxofonista e. Ki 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 yama esey? Mi sa ta tur e cantica ne ta bon. Paso purba scucha uno seca Boris, mi sa cu Boris tin algo un. Tanto pero bo por bin pero e ora bisa tene un tende un grabacion tene un banda toca aki dus Teo fuera cu mi ta bay Tur weekend mi ta bai Hotel Bonaire dor ku mama ku mi tata mi ta wak nan toka dus nan konosé mi ku e parti ei pero mi ta yama mi bin tende ku e pa mi ta un honor no pasobra nan a e dummy e cassette e tema ta cassette ku nan a graba anto bo ta haña gana di toka e koe anto mi tata ta bisa mi semper buska mor di sali for den bandanan kiko ei ku bo toka den dje bote buska bai toka ku tipo boneriano anto mi a bisa el mi no por toka ku tipo boneriano pa motibu e instrument ku mi ta toka. No ta un instrument ku ta pa ami ta kuadra e den. Anto Típico Moriano a a mustra mi al reves, bisa mi ku e por pasobra bo ta bai bo tin ku bai toka nan ta toka wals, wals ta cosa ku hopi wals ku piano ta toka. Dus bo ta bo ta e ta bira totalidat no. I e el a bira asina, el a bira asina i no a kita nada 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 di e basic. Di Típico Boneriano. Bo bisa ku Típico Boneriano a kambia e tempu di kiko? No, Típico Boneriano keda mesun kos. Mes mesun kos. Anto mi tin ku bisa Jeffrey ku mi tin ku basa kaché pa pone un fecha di jam. Pero despues di di e bandanan ku Papa Bejay te ainda mi ta aktivo. Sobra despues ku mi a stòp di toka tambe nos a toka den The Four B's, e ta Ubi, un banda ku Michael Winklaar, Ubi, Gino ku Lando tabata kos, su Michael mester bai Hulanda, enton a pidi mi, tabata freelance mi bai toka ku toka ku Four B's algun aña, masha masha bon banda mes tambe graba, graba un CD top te hende ku e ta toka. Ki dia wende e mai fi Hulanda pone e ta toka den su auto e mai fi Hulanda bisa mi ta un koki ta toka aki si ta ta kos masha great mes i ya lamentablemente nos a stop di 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 existi de four B's anke nos a papiando pa un un reencuentro pa un kos special i Durante ku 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 bo ta tokando, anto mi tabata team up tin ora mi ta papia ku hopi ku Papachi Salsbach, Papachi gusta wals. Anto mi ta bisa bo ta bin kantor si kaminda, lo bin si kantor bia nos prome ku el a bira hopi malu. Anto Buis Tomas tambe si Buis bia nos pasa bari wals. Anto Mi ta tin gana di toka. Anto e e temporada di covid ta a a a pone mi sinta hopi na oficina. Anto mi a bai skibi tur e walsa ku nos tabata toka. Anto mi a traha un un map di nan. Dus mi tabata ensaya tur dia e walsa ku nos tabata toka i walsa otro ku ku ami ta haña bunita. Anto bo ta bisa wak kon e koe ta, anto direktamente bai pèrdí pasobra e ta ei. Anto asina e a yega, yega, yega ku. a kuminsá jam ku Francis Domacassé. Francis a toka vários kaminda. Anto ku mi a disidí di agrupá un par di hende eksperensiá, hendenan ku no tin un schedule pisá, anto ku a bini ku e banda Kulturando. Anto esei ta esun ku ta di aktual. Pero aktualmente mi ta toka den otro banda, mi ta toka den un banda di salsa tambe ku yama Energy. Pa colmo avenochi ta toca un fiesta di tata den Jong Bonaire, dus e salseronan keda nan cu gusta montuno, manda e bosnan aki. Boso keda cordialmente bobi montuneando. Si, e ora ey, pero e e asunto di di culturando ki a a cuminsa, mi no ta corda abo por corda, nos a presenta eynan, ami cu Francis so. Cu Francis nos toca na na Luna Yen na e cunucu di Julian. Nos a toca un cantica cu yama Luna Cla. Anto esey ta danki na Lucky, Lucky Nicolas, Nicolas cu a bisa si Francis ta su famia leu leu bo ta como bo ta toca y mi tin un cantica pa cu Luna Cla. Anto nos a train e cantica, cos e cantica nos tabata ensaya den un parke di Tului aki, bai cu piano cu bateria ke con e Francis su cuarto. Anto e anochi mi ta bo ta corda ki fecha cu e ta tani, fecha pa ami ta e un di segun ta bintidos segun mi den bintidos si den bintidos aña bintidos ta ta. Anto e cos. Hopi leuk, hopi gracioso ta ta cu Lucky mes un toca cu nos e anochi. El a bin si, el a sinta enan nos mira. Anto Francis ta bisa, pero dicon Lucky a hinca nos e koki anto e mes, pero nos a toke cantica. Nachi cantica, cantica Luna Cla, cantica masha masha bieu mes, aña 30 ke cos. Por eso e un bon bonito Bonaire, ese ta bon? Bon bonito Bonaire? Bon binita Boneiru ta seti un Humberto Nivi. Humberto Nivi si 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 mi ta toca e tempo pero mi conoce cantica si el a grab'e den wowo. Awel mi ta pone. Bon bini. Ban scucha tipico boneriano acompaña Humberto Nivi. Si pero por por pone un. Of un otro un. Flamingo Flamingo ta un. Flamingo ta un clasico si si Flamingo ta un clasico. Pone Flamingo. Ah ok, Boris a busca. Si, e dia e nos a hasi nos presentacion, nos a bisa ok, so despues cu cu Lando tambe a fayece cu cu Crème de la Crème a habri, dus ta tin ta hende cu a coge nan destinonan, ma Rishi tabata toca den den cu Emma Emma nan caba y Francis tambe, dus e ora ey mi a. Papia ku Buis, Francis e instrumental den e parti aki. Francis, ma papia ku Glenn Coffey, Rishi, Mercera, Cora, Gonzalvo Gulu, bon brother di Rincon. Dus nos a forma un kos ei i, i, ta bai? Ok. Ok. Tin un oyente. Oyente bo ta den aire. Ovaldo Anthony Chong. Bon dia, Ibi. Trump. Si. Hombo, un bon dia, hombo. Bon dia. Igual. Scuchando bo, no? E boluntad cu bo tabata tin pa deporte, anto pas na bo, pas na su restonan di bo tata. E tabata un hende masha masha yega aki na Boneiru, el a hasi hopi kos pa Boneiru. Anto mirando e smak ku bo tabata tin pa deporte i tambe tokamentu, nunka un he ke men nunka nan no a yama bo, bisa bo, duna bo e honor, Bisa bo habre camina, bisa bo yuda nos muchanan aki na Boneiru. Mi ke tene un contesta di bo, pasobra scuchando awor aki ta hopi cos bo tabata haci, ato mi ta mira bo ta cana manera cu bo ta kibra un kopi amo. Lugar bo tabata, bo ta un homo cu ta haci hopi cos. Ko serio, mi ta keda ketu, mi ta mira bo masha ketu, pero tòg bo tabata tin hopi aden. Mi ke tende di bo tòg ku nunka nan a aserká bo pa yuda foral e hobentut, e hobentut aki na Boneiru. Masha danki. Danki Ivy. Danki, danki, danki. No, en berdad, bo, bo, bo pregunta tin, bo pregunta tin validez. M'a yega yuda muchanan na cas, ku ta bin serka mi, ke siña sierto cos, of ke canta ku cantamentu, principalmente ku cantamentu. I e songfestivalnan hubenil ku tabata tin antes tambe ta, bo ta, bo ta keda yuda hopi hende, pero mi no tin e grado di maestro musical ku mi por bisa mi por bai duna les, etcetera. Pasobra tene mi mes ta tumando les, of tene mi mester di les. Pero ta tin ta tin mas hende ta duna les di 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 muziek e tempo ei ku no ta nesesario pa mi tambe bai hasié. Pues mi a hasi hopi kos riba otro otro terenonan tambe, tereno kultural awor aki sigur, pero ta e muziek ta e kos i e parti i pa bin bek riba e kulturando a menshoná nòmber di. A bisa na Buis ta guitarista, Frans ta toca cuarta, Glenn ta toca baho, Gonzalvo ta ta percusionista, Wiri y Rishi tambe. Pero nos a tin e tempo ey Magno Yanga tambe nos tabata mira ta toca y nos a bisa ma Magno join nos un dia pa bo tin e cos bira leuk. Pa colmo, pa colmo, pa colmo, pa colmo, pa colmo, pa colmo, no ta bisa nada no ta pasa. Por nada coincidencia no pasa, no ta existi, e ta pone pa pasa. Paito a bin Boneiru. Y Paito, mi a toca cu Paito den den orkesta, pero como trompetista. E ta toca keyboard, cosnan, y na prome cu Carrion ta toca orgel, bo bisa cos ey. Y, pero Paito ta a gusta mandolin. Oyente bo ta den aire. Bon dia bubu, kon ta? Bon. Bon dia. Ku Pacheco. Pacheco kon bai? Lisa Tweede na. Ami ta ke kontra ku algu, mi ta bisa Buis ta un tremendo hungadó. Buis ta un di promé hendenan ka picha un windmill na Boneiru. One e anto fecha ki mi a mira, mi na mira Buis picha mi di mi ta ke siña pila koi, pero hopi hende no sa ku na Buis ta un di proménan picha di windmill na Boneiru. E ta un tremendo hungadó di softball Buis, pero ya mo ken hasié hopi si. Tremendo hungadó di deporte ya ta. Bon picha. Hopi bon. Bon bon bon. Feliz dia Buis kantay. Bon. Buis. Danki. Danki Pacheco. Si, nos ta pendiente pa toca un cancion di Si, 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 si. Lo hace. Esaki ta un di e clasiconan güey. Si, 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 si. Esei ta uno Flamingo. Ta hopi clasico tipico tin. Y nos a toke tambe di Culturando, dus. Pues Culturando, abo funda Culturando. Si. Y awor e Culturando ta e banda di momento? E den su genero. Den su genero. Wak, tin hopi, hopi grupo crioyo na Boneiru. Pero no tin un grupo, lo, e, e, locual cu, cu nos ta haci cu, cu Culturando ta cu nos ta Toka e kantikanan klásiko antiano di Aruba, Kòrsou i Boneiru na papiamentu, kende nan a lubidá. Entre otro kantikanan ku bo ta kanta, pero nos ta toka e walsen tambe, walsen di Aruba, walsen di Kòrsou, walsen di Boneiru, típiko walsen venezolano, dansa, tur kos, tur tur ritmo, tur ritmo. Nos ta toka krioyo tambe, pero krioyo no ta nos kos, nos ta un banda ku ta toka pa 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 tur sorto di un actividad. Deli ta un fiesta priva, un recepcion, esei nos ta toca. Y nos ta toca, nos ta toca na Magazine di Rey tanto bia, nos ta toca na Skal, nos ta toca fiestanan priva. Oyente, no ta den aire. Den pito ki. Oyente. Si, si. Dami bai ranti si. Si, Buis, bai anse. Bo ta mester wak un grupo di baile anke ku e ta un tiki ferfeel pasobra ora aki nan tin un grupo ku por balia wals ku ku mazurka na e bon paso ta dòni ku ku Monique so ta balia pero pa bo haña un grupo pa pa forma ne kibracha ta dificil bon bo. Bon, mi tin gana pa e era bin bek. Pero bo sa mi tin kontesta riba kiko a pasa ku e parti musikal i grupo di baile. E tempu den grupo di baile ei nos tabata toka Hotel Bonaire, Habitat, Divi Flamingo, despues ku Plaza abri, Plaza tambe. Pero kiko a pasa ku e hendenan aki? Segun e tempu ta bai, bo ta haña bo ku hotelnan ta kuminsá kòrta den cierto cos. Enton bo bo ta kere bo por corta den e e net den cultura di e isla. Ta e bo turistanan ora nan yega nan ta tin e e anochi antiano. E nan ta keda cu un cos, nan ta mira algo di e lugar. Hotel Bonaire ta pionero ke coy. Habitat nan ta kere keda atras. Habitat a haci ele, TV Flamingo a haci ele, Plaza Resort. Pero despues nan cuminsa corta, anto e ora cu bo no por a toca mas e grupo di baile. E grupo di baile tambe ta manera, nan ta habri fe otro. Entonces mester di un cos continuamente pa bo bisa ok, ta bale la pena anto. Awor aki poco poco mi ta mira awor aki ta ta Tutti Frutti ta tocando na Chogogo, pero tur otro hotel ta busca bandanan popular of entertainer bandnan pa toca pa happy hour etcetera etcetera etcetera. Pero mi ta kere ta un cos cu tin cu bay mira den un nivel un poco mas alto cu ami bo bay pone tende. Bo ta bo ta trese hende Boneiru, nan ta keda den hotel, pero kiko bo ta mustra nan di nan kultura? Tin ku ta all all inclusive, nan ta keda sinta e dia nan ta bai un kaminda. Pero bo mester tin algu pa bo por duna nan bek. Bo sa komo di kos? Anto E esei ta. Fasilidat awendia un hende para ku un koi toka ei, e mes a kanta, e mes a hasi tur. Si, anto lokual ku nos ta hasi, nos nos ta toka dor live, nos no toka programá. Nos tin nos tin paito awor ki paito ta ta. Ora ku nan toka un par di kantika nan ta bisa, Homber, típiko boneriano ta bin bèk den nos kabes. Nos no típiko boneriano, pero nos tin e mandolin ku ta tin típiko boneriano. Bo tin Buis Tomas ku ta ku ta kantante i kitarista. Bo tin Francis ku ta eksperensiá ku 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 kuarta, ku kanto, ku bo tin tur tur e tur e tokadónan ei. Mi no sa komo a lubidá tur, pero Magto, Paitu. Esunnan. I nos ta nos ta tin hende tambe ku nos mester a remplasá ora ku por ehèmpel ku Richie Por nos a pidi Genaro por ehèmpel pa yuda nos. Dus e e parti ei. Dus awor aki ta esei nos ta okupá nos mes kuné. E grupo yama Kulturando, e nòmber no ta eksistí. So m'a google e. I e. Mi ta mi ta klarifiká bisa kulturando i kulturando bini ku nos ta okupá nos mes ku kultura. Nos ta atendé ku kultura, nos ta kulturando. Mes ku bo ta kanando ke kos nan pero kana bo por ta ta otro kos. Ey bui, nos tempu a kaba, mi tin ku yama bo danki, gradesí bo inmensamente pa bo yama ainda. Anto nos no por despedí di ora sin ku nos kòrda ku tin un famia den tristesa na Boneiru, un di e gran personanan ku a bai laga nos ku ta señora. Jenny Reina, Anto nos ke manda nos palabranan di kondolensia na henter e famia, na henter e grupo di persona ku tabata dediká nan mes na loke kende ki a hasi semper ku ta skirbi, konta kuenta i traha su obranan di arte. Pues nos palabra di kondolensia pa henter e famia. Anto danki na bo tempu pa a bin Danki, mi tambe ta Jenny tabata nos bisiña hopi aña na Playa Pariba dus. Pa nos tambe ta un sla. Oyente, televidente esaki ta beko p'e siman aki. Te otro siman ku Dios ke.